Sige. Butang sako. Sige. Sige ka na. Sige. Faster. Be careful ha. Basi mo dajang. Okay? Nah, sige more. Hello guys. Nagon sa guys. Ha? Ako. Hindi ako basa sa sword. Sige guys. Sige na guys. Siya ay ligpit ng ating binhi. Naglagay sa sako. Kasi matulungin kasi si LJ. Sige. Sige na. Sige more. Sige na. Yabe so yun. Pero nga. Sige ikaw. Sige. Ay na. Sige. Duwa na. Di na. Sige. Salami. Ana. Sige. Matang. 4, 5, 6. Sige na. Salamat po. Sana. Be careful. Oh. Why didn't custom? Yeah. Be careful. Sana. Yeah. This. Mo na bata na maintay trahon. Siya ay mag-work. Ako. Kay maintay trahon man. Lagi. Kay mama na ang bata na maintay trahon, di siya ay magkuan. Tira, i-finish. Napa daghan. Kana. Okay, sige. Scoop sa. Sige, sige na. Magnet. Magnet. Scoop ice cream. Scoop some ice cream. Scream. Scoop. I'm ice cream. Scoop. I'm ice cream. Pagsabay na. Bye-bye. Thank you for watching. Share, like, and share na. And subscribe. Sige, tapos lang. Please like and share and subscribe. Sige. Please like and share and subscribe. Try again. Hello guys. Please. Hello guys. Please like and subscribe. Good. Sige, bye na. Bye-bye.